Ministériu Públiku delega ona inspetora ida hodi halo prosesu investigasaun ba kazu autoridade judisiáriu ne'ebé alegadamente envolve iha asédiu seksuál. Ligadu ho kazu autoridade judisiáriu balun ne'ebé nia vídeo virál iha média sosiál, Prokuradór-Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, Ministériu Públiku delega hela inspetór ida mak halo hela prosesu investigasaun ba kazu ne'e. No Prokuradór-Jerál Repúblika la fó sai kona-ba desizaun, no husu atu akompaña iha prosesu sira tuirmai. Ne'e iha parte ne'e iha ona, iha konsellu hasai tiha ona. I iha ona prokuradór ida ka inspetór ida maka, inspetór bolu dehan inspetór ad hoc ida maka toma konta hela ba prosesu ida-ne'e. Ne'e halo bele ko'alia depois, ne'e. Pinta buat sira haree. Agora foin tama servisu iha dia 16, ohin foin dia 22. Ya, prontu, ita-boot sira haree. Ita-boot sira bele tuir nafatin julgamentu, tuir iha tribunál, ita-boot sira haree. Keta ema ne'e ba julgamentu ka lae. Se lae, prontu, karik rezultadu mak ida-ne'e. Antes ne'e jurídiku sosiál fó sai ona ba públiku kona-ba kronolojia akontesimentu ne'e, maibé autoridade judisiáriu ne'ebé alegadamente komete asédiu seksuál iha karreta laran, rejeita fó komentáriu tanba kazu ne'e iha ona prosesu investigasaun. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.